You going to tell me why I shouldn't pass a death sentence? No, my lord, I'm not. Hari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda ku itariki 27 z'ukwezi kwa kane muri gereza ya Ruzira i Kampala mu gihugu cy'Ubugande nibwo imfungwa 28 zakatiwe igihano cy'urupfu ndetse zicirwa umunsi umwe bazimanitse. Bamwe muri bo bari barahamijwe ibyaha by'ubwicanyi, abandi ibyaha by'ubugizi bwa nabi bikomeye. Iyi niyo yafatwaga nk'inshuro ya nyuma mu gihugu cy'Ubugande yo kwicwa k'umuntu byemejwe n'urukiko nk'igihano. Gusa ku itariki 2 z'uku kwezi kwa kane umwaka wa 2026 i Kampala mu gihugu cy'Ubugande mu gace kazwi nka Ggaba ku irerero ry'abana ryaho hatatswe n'umwicanyi wamenyekanye nka Christopher Okello. Iki gihe yishe abana 4 bari mu kigero cy'umwaka umwe kugeza ku myaka 3. Iki gihe uyu mwicanyi yinjiye mu irerero afunga amarembo yataka abana. Iki cyaha agikora vuba vuba mu gihe kitageze no ku minota 10 nk'uko byatangajwe n'abatangabuhamya ndetse n'ubushinjacyaha. Ku itariki ya 30 z'uku kwezi kwa kane ko Muhangi Alice, uyu ni umucamanza, akaba yaranzuye ko iki cyaha gihamuye Christopher Okello ndetse birangira amukatiye igihano cy'urupfu. I hereby sentence him to suffer death. Kuri ubu icyo kwibaza ni uyu Christopher Okello agiye kwicwa. Ese igihano cy'urupfu mu gihugu cy'Ubugande giteye giti? Ibi n'ibindi byose bijyanye n'iyi ngingo nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Nge nitwa Nuello Okoye. Iyi ni Nuello Okoye Space. Nguhaye ikaze. Mu gihugu cy'Ubugande mu mujyi wa Kampala ku irerero rya Ggaba ku itariki 2 z'uku kwezi kwa kane umwaka wa 2026 nibwo hatatswe n'umwicanyi. Ndamwita umwicanyi kuko yamaze guhamwa iki cyaha. Iki gihe yatatse abana bari mu irerero yicamo 4. Uyu mwicanyi akaba kuri ubu ariho asatira imyaka 39 y'amavuko. Yinjiye mu irerero yigize umubyeyi nk'uko abandi babyeyi basanzwe baza ku irerero kureba abana. Akigeramo imbere afunga amarembo kugira ngo abroke cyangwa kumire uwo ari we wese waza kuza gutabara. N'ubwicanyi yakoze mu gihe ngo kitageze ku minota 10. Nyuma yo kubikora umurinzi w'ishuri yahise aza aramuhagarika, aramutesha, aramufata. Abandi baturage bari hafi aho baraza ndetse bashaka kwihorera ngo nawe bamwice, gusa polisi byitambikamo iramutabara. Uyu mugabo yahise ajyanwa mu nkiko atangira kuburana. Ubushinjacyaha bwamushinjaga icyaha cyo kwica abantu 4 kandi akabica yabigambiriye yanabipanze. Mu kuburana yavugaga ko icyaha kitamuhama, cyane ko bamwunganiraga bavugaga ko afite uburwayi bwo mu mutwe, ko ibyo yakoze ashobora kuba yarabikoze nawe adatekereza. Gusa ku ruhande rw'ubushinjacyaha bo banyomozaga ibi berekana ko nta gihamya n'imwe ifatika ishobora kugaragaza ko uyu muntu afite ibibazo byo mu mutwe. Ibi bakabivuga bashingira ku bimenyetso basanze muri telefone ye na mudasobwa, ibyo bita searches, cyangwa se amagambo umuntu aba yagiye yandika ashakisha mu buryo bw'ikoranabuhanga. Amwe muri yo basanze yaragiye yandika ngo ibigo by'amashuri biri hafi yanjye. Ikindi kandi mu by'urukiko rwatangaje uyu mugabo yasanganywe harimo ibikorwa by'ubuhezanguni ndetse biniganjemo iby'ubugizi bwa nabi byasanzwe muri ibi bikoresho bye by'ikoranabuhanga. Abatangabuhamya bamwiboneye n'amaso ye berekanye ko uburyo yinjiye agafunga amarembo akataka abana ari ibintu yakoze nk'umuntu ufite ubwenge ndetse unateganya ingaruka zishobora kubaho nyuma. Ibi akaba yarabikoraga mu buryo bwo kwirinda abahita bamwataka nyuma y'uko akoze icyaha. Ku ruhande rwabo nabo bahamyaga ko uyu mugabo ari muzima, nta kibazo cyo mu mutwe afite. Ku ruhande rw'urukiko aha rwibandaga ku ngingo ebyiri z'ingenzi. Ese mu by'ukuri uyu mugabo mu gukora icyaha yari afite ikibazo cyo mu mutwe? Abamwunganira bavugaga ko ari byo yari arwaye. Gusa urukiko rushingiye ku bimenyetso rwari rufite rwerekanaga ko nta byemezo byo kwa muganga byerekana ubwo burwayi, ndetse kandi nta n'izindi mpapuro izo arizo zose zaba zerekana ikibazo cyo mu mutwe uyu mugabo yaba afite. Aha ibi bikaba byaratumye ingingo y'ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe birangira iteshejwe agaciro. Indi ngingo ko ari ukwibaza niba uwakoze ibi yarabikoze abigambiriye. Hashingiwe ku bimenyetso twagarutseho haruguru byagaragaje ko ibyo yakoze ari umugambi yari yapanze, anahitamo aho agomba kwataka ndetse kandi abikora mu buryo buteguye kandi bwizweho. Aha naho icyaha kiba kiramuhamye. Ku itariki ya 30 z'uku kwezi kwa kane umucamanza ko Muhangi Alice yafashe umwanzuro mu buryo bukurikira. Yerekanye ko ibyaha byose 4 byo kwica abana 4 bimuhama. Aha ashingira ku ngingo zikurikira. Yerekanye ko uwakoze iki cyaha yabanje kugitegura mbere kandi no mu kugikora akagikora ari ibintu yizeho. Icya kabiri yerekanye ko mu gihe yakoraga ibi yari ahari wese afite ibitekerezo
bizima atari afite uburwayi bwo mu mutwe. Ubu bwicanyi umucamanza yabugaragaje nk'ubwicanyi bubaho gake budakunze kuboneka mu gihugu cy'Ubugande mu byaha baburanisha. Asoza yerekana ko ingingo yo kuba uyu muntu yari arwaye mu mutwe iyo yateshejwe agaciro. Umucamanza byarangiye yanzuye ko uyu Christopher Okello ahanishwa igihano cy'urupfu hashingiwe ku itegeko ry'Ubugande rihana icyaha cy'ubwicanyi. N'umwanzuro wishimiwe cyane by'umwihariko n'abari bitabiriye isomerwa ry'uyu mugabo, kuko benshi nyuma y'uko uyu mwanzuro umaze gusomwa bahise bakoma amashyi bavuza induru y'ibyishimo. Bamwe muri aba hakaba harimo n'imiryango y'aba bana bishwe. Reka aha tugaruke kuri cya kibazo twibazaga, niba uyu mugabo nyuma y'uko akatiwe igihano cy'urupfu agiye kwicwa. Aha hari bimwe bishobora kubaho. Icya mbere, uyu mugabo ashobora guhita akurikizaho ikijyanye no kujurira. Ashobora kujuririra urukiko rw'ubujurire ndetse byaba ngombwa akazanagera mu rukiko rw'ikirenga. Ikindi kandi mu gihugu cy'Ubugande kugira ngo igihano cy'urupfu gishyirwe mu bikorwa ntabwo hashingirwa ku kuba umucamanza yagikatiye umuntu gusa. Iyo umucamanza asoje akazi ke hakurikiraho urwego rw'ubuyobozi bwo hejuru bugasuzuma uyu mwanzuro w'urukiko, hakarebwa niba hari ubundi buryo icyaha cyahindurwa kikaba cyakurwa ku gihano cy'urupfu, wenda bakakigira igihano cyo gufungwa burundu. Bamwe mu biga ibi ku isonga hazaho umuyobozi w'igihugu, perezida wa Repubulika y'Ubugande. Kuri ubu igihugu cya Uganda gifatwa nka de facto abolitionist. Ibi bisobanuye ko ni igihugu igihano cy'urupfu cyemewe mu mategeko yacyo ariko kitajya gipfa gushyirwa mu bikorwa ku bagikatiwe. Mu myaka y'ibihumbi 2000 n'imyaka y'ibihumbi 2010 abantu benshi mu gihugu cy'Ubugande bahamijwe ibyaha by'ubwicanyi ndetse hanzurwa ko bagomba kwicwa bamanitswe, ariko byaje kurangira iki gihano kidashyizwe mu bikorwa. Benshi bagumye muri gereza bitwa bari ku rutonde rw'abazahanishwa igihano cy'urupfu. Imyaka irahita indi iraza, abandi igihano cyari cy'urupfu kiragabanywa bagihindura gufungwa burundu. Ni nako kandi abandi batindaga muri gereza igihano kidashyizwe mu bikorwa bikazarangira bapfuye mu buryo busanzwe batishwe. Aha uko biba byagenze, umuntu bamuhamye icyaha cy'ubwicanyi bakamukatira igihano cy'urupfu. Bamuhamye iki cyaha nawe akajya kujurira. Mu bujurire agatsindwa. Iki gihe igihano cy'urupfu kiba cyemejwe mu buryo bwa burundu. Ahita yoherezwa muri gereza akajya ku rutonde rw'abategereje kuzicwa. Bikarangira imyaka ihise indi kaza agategereza kwicwa agaheba. Ari naho birangira bamwe na bamwe batangiye kugenda bapfa mu buryo busanzwe batishwe. Ntabwo ari igihugu cya Uganda gusa gifite igihano cy'urupfu mu mategeko ariko kitajya gipfa gushyirwa mu bikorwa, kuko hari n'ibindi bihugu birimo igihugu cy'Ubuhinde, Kenya, Zambia na leta zimwe zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba bose bafite igihano cy'urupfu mu mategeko yabo ariko kugishyira mu bikorwa ntibijya bipfa gukorwa. Inkiko zabo zishobora gukatira abantu igihano cy'urupfu ariko ishyirwa mu bikorwa ryacyo rigatinzwa imyaka 10, 20 yewe ikaba yanarenga 40. Nabo kandi bikarangira zimwe mu mfungwa zitangiye kugenda zipfa mu buryo busanzwe batazishe. Reka ngushimire cyane wowe twabanye muri iki kiganiro. Niba utarakora subscribe yikore kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho bigisohoka. Kora like, share na comment. Niba hari n'igitekerezo ufite wifuza kutugezaho ukitwandikire muri comment. Ikiganiro cya none nahangisoreje. Je nitwa Nuello Okoye. Iyi ni Nuello Okoye Space. Imana ibarinde.